Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Bapa inang sini kekelengen nami, marang i dike pe merbekas. Mersampang dekket merlolo ate ngo diri, boi deng kita pejumpa i bas acara Pepalum Ate. I kanal YouTube GKI TV, rebbak aku, Delima. Renungenta sedari en i buku Renungan Wasiat nai si merjudul Si Beak Alai Terpela-pela. Tersurat i bas buku Si Mbadia, imo 1 Korin 1 ayat 13 soh 17. Janah nat si bage pusat permenungenta, imo si tersurat i ayat pe-12-ken, si mendok, "Si kudokken imo lot i antara kene mendokken, 'Sisin si Paulus ngo aku.' Deba mendokken, 'Sisin si Apolos ngo aku.' Deba nai mendokken, 'Sisin si Kepas ngo aku.' Deba ma mendokken, 'Sisin Kristus ngo ukun aku.'" Bapa inang, i tikki jelma mengadepi keadaan kekurangen, kennah ngo kalak i merebut janah merubat. Karina jelma pasti kipertahanken keperlun pergeluhenna. Si terjadi i kuria i Korintus sebalikna. Jemaat si lot i Korintus oda ne kekurangen i bas macan bage si basa-basa ni Dibata. Ninganna, kene mema-mema pekiroh Tuhanta Yesus Kristus. Ai terpela-pela ngo kalak idi i bagasen kelompokna. Kinibeak dekket perbinetohen oda membakin kalak i jadi jelma si percaya. Dosa dekket dates ni ukur membakin kalak i menganggap dirina si pandena. Na membakin dirina terjebak i bagasen sada kelompok, janah perohaken kelompok si deban. Perohaken kelompok si oda dos dekket kalak i. Na mendokken, "Si isin Apolos ngo aku," na menganggap kelompokna si bagakna ibandingken kelompok si deban. Karina kalak i membanggaken kelompokna be. Kebanggaen kalak i petuduhken pengelako sada kalak pemimpin. Sebagian jemaat i Korintus kibereken dirina, tapi Rasul Paulus kitolak. Boi kita idah i 1 Korin 1 ayat 13 si mendok, "Ai terpela-pela ngo Kristus idi?" Otang oda nung Paulus tersilang mengkepkep kene? Otang oda ngo mi bagesen gerar ni Paulus kene iperidi? Rasul Paulus kipesenget kalak idi, dekket kibere pedah, tetap mo kene sada kata karina. I bas 1 Korin 1 ayat 10. Tapi kupido bai ndene ale dengan, merkiteken gerar ni Tuhanta Jesus Kristus. Tetap mo kene karinana sada kata, asa ulang lot perselisihen i tengah-tengah ndene. Kennah mersada kata kene, sada ukur, janah sada pikiren. Pemimpin si enggo dewasa pasti oda pernah kipaksaken anak buahna nalako mengangkat derajatna. Sebalikna, ia pasti kisadarken pengekutna lako menjadi dirina sendiri, asa ulang kita mergantung mi sada kalak jelma. Mengekutken karina si enggo kupesoh, en mo refleksi banta karinana. Kimanfaatken sada kalak jelma pengekut asa boi gabe layak, en mo tanda kegagalen sada pemimpin. Bagi mo renungenta sedari en. Ulang lupa ki-subscribe, like, janah kibagiken bak dengan-denganta. Tuhan permende basa imo si masu-masu kita karinana. Njuah-njuah mo banta karina. Shalom. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.